الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, тахан вай мехка чӀоагӀа чоалхане хьалъэттад. Вай мехка меттел из хьал деррига чоалхане, укх деррига дунен тӀа йиъ маӀанга массанахьа латташ да. Хьал малагӀа да? Удоссар. Масса хӀара дийнахьа тахан вайцига нах бовш дӀакхухьаш латт цу унах. Лазар даржаш латт. Цудухьа тахан аз деш долаш дола къамаьл, из деррига хӀама де а дайна, из деррига хӀама бӀаргагуш латтандаь, вай лоралуш доацандаь, боккъал лорадала далар вай, юхаозадала далар вай дуккхача хӀамашта. Тахан вайга цу лазара, из лазар довзаш болаш бола специалисташ, тахан Ӏаьдало хьаяхаш долаш долча хӀаманга ла а дийха, тахан вайга де яхаш долаш дола хӀама хьадо далар вай, цу хӀаман тӀехьа довла далар вай аьнна, цу хӀаманга сатувсаш деш къамаьл да аз деш дар. ТӀаккха тахан вай лора ца лой, из у чӀоагӀа даржаш латт. Вай доккха къам дац. Тахан дерригача дунен тӀа из лазар хьакхийтта, из лазар хоттаденна, байна дукха адамаш да, миллионаш нах ба из хьалата. Вай ах миллион нах мара дац. Тахан мо мара вай лора ца лой, тахан мо мара вай юхаоза ца лой, укх сахьте вай къамах дукха адамаш Даьла кхеле дӀадерзаргда. Цудухьа вай тахан лоралургдолаш дола хӀама фу де деза? Из лазар вайна хьалоттаргдоацаш долаш дола хӀама фу де деза? Боккъал вайга хьадийцадар, хьаяхадар. ВӀашагӀ ма деттале, гулламаш ма де. Боккъал цӀагӀа Ӏоховш. ВаллахӀи, вӀаштӀехьа доалаш, ара ма лела. Гулламашка хӀаьта а ма лела. Даггара вайга хьаяхаш, хьадувцаш латташ да цхьабакъда, диъ дена коа юкъе хьачудена, шийх из хьалата ца даьлча, ца тешаш санна лелаш да адамаш вай мехка. Цудухьа вай боккъал лоралуре бакъдар, боккъал цу хӀамаех юхаозалуре бакъдар. Боккъал вай е лазар дӀадаллалца, е юкъ ха, е юкъ дӀаяллалца, вай цӀагӀа дагӀаре бакъдар. Дала вайга яхачунга ладувгӀаре бакъдар вай, Даьла Элчано яхачунга ладувгӀаре бакъдар вай. Тахан мегаргда Ӏаьдало тахан вайга де яхаш долаш дола хӀама цу лазарах хоттаденна, де яхаш долаш долча хӀаманах ладувгӀац вай. Лораш де яхачунах ладувгӀац вай, бусалба нах ма дий вай. Дала яхачунга ладувгӀа хӀаьта ма дезий вай, Даьла Элчано яхачунга ладувгӀа хӀаьта ма дезий вай. Дала ший Къуръан чу вайга хьадеш долаш дола амар ма дий: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ва иман дилла нах, иман дилла нах, йоах вайга Дала. Ва иман дилла нах, Далла мутӀахьа хила, Дала шоашка яхар хьаэца. Элчанна мутӀахьа хила, Элчано шоашка яхар хьаэца. وأولي الأمر منكم, шун гӀулакх леладеш, шун гӀулакхага хьожаш, шун белха тӀа латташ болаш болча наха яхар хьаэца. Ӏаламнаха яхар хьаэца. ХӀана аьлча эггара чӀоагӀа, эггара бехкегӀа болаш бола болх лелабераш Ӏаламнах ба, хӀана аьлча бехкегӀа болаш бола болх дина болх ба. Цу дина болх лелабераш, дина белха тӀа латтараш, дина белха хьалха латтараш, дин хьехаш бараш Ӏаламнах ба. Ӏаламнах яхар хьаэца. Тахан Ӏаламнах даггара дӀаяхаш латташ да боккъал лорале. Дала ер йоах вайга, Элчано ер йоах вайга. Укханах юхакхета деза вай, ер ца деш дита деза вай. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول, йоах, إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Нагахьа санна шоана юкъе хӀама дийжа дале, валлахӀи, оаш фу де деза? Дала фу йоах цу хӀамах? Элчано фу йоах цу хӀамах? Цу тӀа дӀатӀадехье, цар фу йоах хьаже, цар яххача тайпара дӀадерзаде шоай гӀулакх, йоах Дала Къуръан чу. Нагахьа санна шо Даьлаца иман дилла дале, къематденца иман дилла дале, из дикагӀа да шоана, из толашагӀа да шоана, тешамегӀа да шоана. ХӀана аьлча из Къуръан, цо яхар де аьнна хьадайта да шуга Къуръан. ТӀаккха фу йоах вайга АллахӀо? Дала йоах, Дала яхачун тӀехьа, Элчано яхачун тӀехьа Цар фу йоах хьажа яхаш, Къуръано хӀама йоахий вайга? ТӀаккха фу йоах вайга Дала? Дала йоах вайга: «ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما». Ва нах, ма доаде шоай дегӀамаш. Шоай бехках, шоай бехках шоашта дӀаяххашехь лазар да шоана, у да шоана. Цу унах лорале, юхакхета, боккъала из у долча метте дӀачу ма аха, шоай чухьнахьа чу саца, яххашехь дӀачу а ухаш, из яхар хьа а ца деш, шоай дегӀамаш шоай кулгашца, шоашка яхар хьа а ца деш, шоай дегӀамаш доа ма де. «إن الله كان بكم رحيما». Даьла къахетаме ва шоана шоаца. Дала, АллахӀа даиман шоана къахетам тӀалоаттабу шоана. Юха озале. «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шоай кулгашца шоай хӀалакхиларга чу ма кхувса. Ма хӀалакде шоаш шоай кулгашца. Тахан вай из лазар долга ховшехь, Даьла денна вай дӀахьежача хӀара юрта цаӀ, шиъ, кхоъ саг лелаш, селхана могаш-маьрша волаш, лийнна волаш вола саг, тахан из пневмони да аьле Ӏочувигий, вала-вале хьачувахьаш ва. Из гуш латташ да вайна, масалан, бӀарг гуш ма дий вай, бӀарг са долаш ма дий вай. Укх наха юкъе дахаш ма дий вай дерригаш. Е деррига хьал латташ, латтарг гуш ма дий вай. Из гу а гуш, вай латташ хилча, тахан из лазар долга ховш ма дий, из лазар вайна юкъе леларг ховш ма дий, уж нах саготал бовш боацарг ховш ма дий, селхана могаш волаш, лийнна волаш вола саг тахан вала-венна Даьла кхеле дӀаверзаш хилар гуш ма дий. Цудухьа тахан вай из цу Дала яхар ца а деш, Дала шоай дегӀамаш доа ма де. Шоай бахьанех, шоай лоӀамех, шоашка яхар хьа а ца деш, шоай дегӀамаш доа ма де Дала яхаш хилча. Из нагахьа санна, из цу Дала яхар вай хьа а ца эцаш, даха-даха вай цу лазара юкъе дӀачуухаш хилча, цу наха гуламашка юкъе вай дӀачуухаш хилча, вай кулгашца, вай лоӀамех долаш, цу Дала яхар хьа а ца деш, Элчано яхар хьа а ца деш, вай кулгашца вай доадеш хул шоана вай. ТӀаккха цул тӀехьагӀа малагӀа вай корта хьалаьцача, хургдар хинна даьнначул тӀехьагӀа вай корта хьалаьцача, тӀаккха пайдана дац из. Вай фу де деза? Эггара хьалха, эггара хьалха Дала воашка фу йоах хьажа, Элчано фу йоах хьажа, из лазар долаш бола специалисташ, лораш фу йоах хьажа, цар яхар хьа а даь, цар яхар хьа а даь, цар яхача тайпара профилактика хьае еза. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга хьадаь долаш дола къамаьл да, Далла мутӀахьа хилалаш, Элчанна мутӀахьа хилалаш яхаш, Къуръано хӀама йоахий вайга? Элчано фу аьннад вайга? Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فر من المجذوم كما تفر من الأسد». Из инфекционный лазар долаш волаш вола саг, цу сагах вадалахь, хье лом тӀехьа даьлча, цу ломах хье водаргволча тайпара вадалахь цунах. Лоралелахь цунах яхар да из. Лоралелахь. Тахан вай лорадала дезаш болаш бола наькъаш вайна хьахьийхад, мишта лорадала деза вай. Сенах юхаозадала деза вай, мичахьа даха йиш яц вай. ХӀана аьлча, вай дайна дӀадоллалца цӀагӀа чу а даьнна дагӀа дезаш дац вай. Цхьабакъда е лазар долаш йола е период дӀаяллалца тахан вай цӀагӀа сайцача, вай нах лорабергба вай, вай дезал лорабергба вай, дай-ноаной лорабергба вай. Тахан вай цу гуламе дӀадаха-даха цхьаннахьара чудаьхкача, цу гуламе хьавена волаш вола саг, тӀаккха инкубационный период яхаш период я цу лазара. Из лазар хьакхийттадий хьона хац, но хьа дегӀаца долаш да из. Цхьабакъда цун белгало хьагучаялац, цун ший ха хьа ца кхаьчача. Но хьа дегӀаца да из. Хьа дегӀаца из долаш хилча, из хьа дегӀагара, хьогара кхычунга доалаш да из. Хьо цу юкъе вале, хьо цу нахаца вале, хьа багара дӀаухаш дола фе царна, адамагара адамага доал из лазар. Цхьабакъда хьона из белгало хьагучаяьннаяций, хьайга из долаш йолаш йола белгало хьагучаяьннаяций, хьона из долаш да из лазар. Хьона хац из дий. Но хьогара кхычунга доал из. Цу кхычо чухьу из. Цу цӀагӀа хронически лазараш долаш нах хул, боккхий нах хул, бераш могаш доацаш долаш дола бераш хул. Иштта могаш боацаш нах хул, иммунитет ийша йолаш, слабый йолаш нах хул, цу мо болаш болча наха сиха дӀалоац из. Цу мо болаш болча наха чӀоагӀа Ӏоткъам ба цу лазаро. Из мо волаш вола саг цу сахьте техе вала-вале дӀавоал. ТӀаккха вай бехка чухьожаргда вай из лазар. Цу гуламе вай вӀашагӀкхийтте, цу гуламе Ӏохайше, цу гуламе дӀа а дахе. Вайга лорале йоах, Вайга лорале, Дала вайга лорале яхаш хилча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, лом хьайна тӀехьа даьлча, хьо гӀо дергволча тайпара, вадалахь хьайга яхаш хилча, юха озале, цига дӀа а ца водаш, юха озале. КӀеззига цӀагӀа Ӏоха, хьайга яхар хьаде, Дала вайга йоах из, Элчано вайга йоах из. ТӀаккха цу моча метте хьо вӀашагӀветталуш хилча, цу юкъе уж мугӀ болаш бола нах хилча, дехьа-сехьа доал из лазар. Вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дола къамаьл да: «لا يوردن الممرض على المصح». Могаш воацаш, лазар кхийтта волаш, из мо дола инфекционни лазар долаш вола саг, из мо волаш вола саг, из лазар доацаш волаш вола саг волча ма воагӀийла из. Из лазар доацаш волаш волча сагаца вӀашагӀ ма кхетийла из. Из лазар доацаш волаш волча сагаца вӀашагӀ ма тохийла из. ХӀана? Из вӀашагӀкхийттача, из лазар дехьа-сехьа даргдолаш, даргдоландаь. Цудухьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьахьехаш долаш дола наькъаш да уж, вай лорадала дезаш дола наькъаш. А вайга Дала Къуръан чу: Далла мутӀахьа хила, Элчанна мутӀахьа хила, шоай белха гӀулакх леладеш болаш болча наха мутӀахьа хила. ТӀаккха Дала хьаяхар из ма дий, Элчано хьаяхар из ма дий, Дала, Даьла Элчано йоах шуга яхаш, Ӏаламнаха дӀаяхаш латташ дола ер ма дий. ТӀаккха из а вайна ца мегача, из а вайна ца мегача, кхыдар вайна ца мегача, малагӀдар мега-мега, малагӀдар хьаийца-ийца дӀадаха доахк вай, бусалба нах ма дий вай, иман дилла нах ма дий вай. Дала цу иман дилларца, ислам яха динца Дала доккха ниӀмат ма деннадий вайна. Дала доккха ниӀмат, цул доккха ниӀмат доацаш, цул доккха дика доацаш долаш дола дика ма даьдий вайна. ТӀаккха вай малагӀа бусалба хул вайга долчунна, тахан вай Дала яхар вай хьа ца эцаш хилча, Элчано яхар вай хьа ца эцаш хилча, цу Дала, Даьла Элчано йоах шоана яхаш, дӀаяхаш болаш бола Ӏаламнах яхар вай хьа ца эцаш хилча, тӀаккха малагӀа бусалба хул вай, цӀерца бусалба хул вай, гӀулакхашцеи белхацеи бусалба хилац вай дегӀамашта тӀаккха. Ер хӀамаш 1500 шу хьалха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьахьийха, вайна латташ да. Масса долаш дола хӀама хьахьийхад вайна. Ер мо долаш дола у деча, цунах фу де деза тӀехьа, Даьла Элчано хьахьийхад-кх вайна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тахан вайга лораш хьаяхаш да, е лазар, е коронавирус яхаш дола лазар, инфекционни лазар да ер. Е вирус йолаш волча сагаца Ӏа къамаьл деш хилча на расстоянии, юкъе юкъ йолаш, 2 метр, 3 метр юкъе юкъ йолаш къамаьл делахь, юхе вӀашагӀ ма кхеталаш, вӀашка ма дуллаш, вӀашка дегӀал ма дуллаш. Из а вайга Даьла Элчано хьааьннад аьнна жайнашка хьоахадаьд, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كلم المجذوم وبينك وبينه قيد رمح أو رمحين». Ӏайха цу, из лазар шийгахь долаш волча сагаца Ӏа къамаьл деш хилча, Ӏа къамаьл делахь, цхьа гебах боарам шоашта юкъе болаш, ши гебах боарам шоашта юкъе болаш, цхьа гебах, ши гебах яха боарам малагӀа ба, гебах 1 метр, ах метр, 2 метр боарам ба. Цудухьа цхьа гебах боарам шоашта юкъе болаш яхаш хилча, 2 метр, 3 метр, 4 метр юкъе расстояние йолаш, цу тайпара къамаьл делахь, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьахьийха долаш дола къамаьлаш да уж. Тахан массанахьа додаш карантин да, вай мехка дац карантин. Карантина лерг хьокха лаьрхӀа саг вац, фу йоах хьажа лаьрхӀа саг вац, юхаозавала лаьрхӀа саг вац. Даьла возалло, кхоана-м дехке дергда вай. Кхоана вай цӀа никъ, хӀаране цӀа никъ чу а денна, вай даьшта, ноаношта тахан вай из дӀатехача, вай дезала дӀатехача, юхаозале яхашехь, из карантин 1000, 5000 шу хьалха, из карантин кхайкадаьр, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча ва. Даьла Элчано вайга хьадаь долаш дола цӀена долаш къамаьл да: «الطاعون آية الرجس». ТӀаӀун, из лазар, у, Дала дайта долаш дола Ӏазапа белгало я шоана уж, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ابتلى الله به أناسا من أمتي». Дала ше цхьаболаш бола ший лай зийннаб цу лазарца, цу унца, цу балаца. «فإذا سمعتم به», нагахьа санна из у да аьнна, из лазар да аьнна, цхьаннахьа метте да аьнна шоашта хозе, «فلا تدخلوا عليه», цига чу ма гӀолаш, хьал Даьла Элчано вайга хьахьийха хӀама да из. Нагахьа санна цхьаннахьа да аьнна шоашта хозе, цига чу ма гӀолаш. Хьал. «وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تفروا منه». Цхьабакъда шо дола долаш, шо долча мехка из у гучадаьннад аьнна шоашта хозе, цу унах дайде дӀа а ма гӀолаш. Цу мехкара ара ма довлаш, из да из карантин. ХӀана аьлча цу мехкара арадаьлча, хьо из лазар доацача метте из лазар дӀахьоргда Ӏа. Нагахьа санна из долча мехка, нагахьа санна хьайга лазар доацача хьо дӀачуводе, лазар долча метте дӀачуваха, хье хӀалакву Ӏа, хье хӀалак ма ве, йоах вайга Дала. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа из карантин 1000, 5000 шу хьалха Элчано кхайкадаьд, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала кхайкадаьд, Элчано кхайкадаьд, Дала вайна хьахьийхад из, Элчано хьахьийхад из. Тахан уж хӀамаш хьаийца-ийца, лораденна дошо санна цу хӀаман тӀехьа даьнна вай дӀадахача, вай дегӀамаш вай лорадергдолаш хилча, вай дезал вай лорабергболаш хилча, вай даьй-ноаной вай лорадергдолаш хилча, из вайга хьаяхар Даьла хилча, Даьла Элча хилча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Даьлаца, Даьла Элчанца иман дилла бусалба нах вай хилча, ай, хӀана эцаш дац вай из хьа? Мичахьа хьеж вай? Хьанга хьеж вай? Хьанга ладувгӀ вай? ДӀа метте шийна ца ховр дувцаш цхьа а ма хиннагахь, цунна ла а дийхе, цунна тӀехьа даьле, дӀа ма долхий вай? Ай, Къуръано яхар хӀана эцац вай хьа? Тахан яьнна цӀи ма йий ер лотаенна йодаш латташ, ер деррига дунен тӀа а, вай мехка а. Тахан вай кӀезига хьаькъал долаш хинна, кӀезига хьаькъал долаш хинна, вай воашка яхар де, тахан вай совца ца совце, вай чухь чу ца совце, цу гулламашка вӀашагӀ ца детталуш, вай Ӏе ца Ӏе, тахан укх сахьте доккха зулам вай наха, бусалба наха, вай къамана вай хьадергда шоана. Пайхамара асхьабаш, пайхамаро леладаь долаш дола хӀама хьаийца-ийца, пайхамара асхьабаш бахаб шоана дӀа. ДикагӀа болаш бола нах, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа дикагӀа болаш бола нах, уж лоархӀаш ба шоана укх дино. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб цхьан дийнахьа Шам мехка ваха аьнна араваьнна водача метте, цу Шам мехка уда аьнна шийга хоам беча, юхаверза аьнна, юха чуваха аьнна, юхаверза аьнна, из тоха ма валлинге Абу Ӏубайдат, Джаррахьа воӀ Абу Ӏубайдата: «أفرارا من قدر الله يا عمر؟» аьннад. «Ва Ӏумар, ай, Даьла кхелах вада воал хьо хӀанз?» «نفر من قدر الله إلى قدر الله», аьннад Ӏумара. «Дера воал», аьннад, «Даьла кхелах вада ма воал, Даьла кхеле кхача ма воал». ХӀана аьлча, Даьла Элчано хьахьийха долаш дола хӀама да цо хьадер. Нагахьа санна из лазар да аьнна шоаш цхьан метте хозе, цига чу а ма гӀолаш. Нагахьа санна цу чу шо чу а долаш, из лазар гучадоале, цу чура ара ма довлалаш аьнна, Даьла Элчано хьадаь долаш дола къамаьл да Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба хьадаьр. А тахан вай асхьабаш яхар вайна ца мегача, пайхамаро яхар вайна ца мегача, Къуръано яхар вайна ца мегача, из мел долаш дола хӀама ери, ери, ери да шоана, Дала яхар, Элчано яхар, асхьабаш яхар, дӀаяхаш бола Ӏаламнаха яхар вайна ца мегача, хьано яхар мегаш да вайна? Ӏохайна шийна ца ховр дувцаш вола цхьанне цхьа къамаьл хьа ма ийта аьллинге, цо яхар хӀана мег вайна, из мел дар хӀана мегац вайна? Тахан вай тоха ца лой, тахан вай лора ца лой, йоккха, укх метте боккха бохам а, доккха халахетар а хьадергда вай, вай мехка. Цудухьа чӀоагӀа дехар дар са, чӀоагӀа дехар дар са мехкахошка, чӀоагӀа дехар дар са мехкахошка. Боккъал цу боккхача гулламашка вӀашагӀ ца деттадалар. Тахан тезеташ латт мехка, доккхий тезеташ латт. Зерат бийсаш, зерат бийсаш лелаю. Цу метте гуллу. Цхьабакъда укх дунен тӀа масса йолча маьнге, массанахьа маьждигаш дӀакъайлад. Маьждигаш дӀакъайлад. Эггара доккхагӀа долаш дола ши маьждиг, Мадинате, Макка долаш дола ши маьждиг дӀакъайла-къайла латт. ТӀаваф дац, таравихь дац, кхы долаш дола жумӀат ламазаш, рузбан ламазаш дац. Египте мел долаш дола маьждиг дӀакъайлад, университет, институт, школаш дӀакъайлай, дин мел хьехаш йолаш йола моттиг массанахьа дӀакъайлай, сенна къайлай из? Тахан вайна миссел хӀама ца ховш ба уж цигачара Ӏаламнах, цу мехкашкара Ӏаламнах. Из деррига дӀакъайла-къайла, из соцадаь багӀаш болаш бола, уж гулламаш совцадаь, уж гулламаш хургдоацаш, уж совцадаь багӀаш бола Ӏаламнах вайл кӀезигагӀа ховш ба уж, вайл кӀезигагӀа дин кхетадеш ба уж. Тахан вай мехка а маьждигаш дӀакъайлад, тахан вай кара хилча, вай из вӀаштӀехьадаьлча, вай цхьанне къовлийтаргдацар маьждиг дӀа. Рузбаш совцадайтаргдацар, цхьабакъда тахан вай кара хӀама доацаш, лазар бахьан долаш, из лазар дӀа ца даржийта, бусалба сага са къайла ца далийта, бусалба сага зулам ца хилийта, тахан дӀакъайла латташ да уж маьждигаш. ХӀана аьлча уж гулламаш хургдоацаш, уж вӀашагӀкхетар хургдоацаш. Цудухьа уж тезеташ, уж хӀама моттигаш боккъал туркхашка, тхьамадашка дехар дар са, шоай вӀаштӀехьа ма доалла, цу зерат бийсан гулламаш боккъал юхаозаде. Цу тезеташка нах вӀашагӀбетталуш долаш дола хӀамаш, михийна вӀашагӀбетталуш долаш дола хӀамаш тахан е карантин дӀадаллалца, е укх дӀакъайладаллалца, е вайна мехкара дӀадаллалца кӀезига юхаозадалийта. Цу хӀаман юхаозале, хӀана аьлча Дала яхачунга ладувгӀа деза вай, Даьла Элчано яхачунга ладувгӀа деза вай, Ӏаламнаха яхачунга ладувгӀа деза вай. Тахан цхьацца къамаьлаш дувц. Шоашта хазара, цхьацца саго хӀама хьа ма аьллингехь, из хьалха а даьккхе, цхьацца къамаьлаш дувц. Ай, кхоана къематдийнахьа е зерат бийса вай соцайой, устаза бӀара мишта хьожаргда вай? Ай, кхоана къематдийнахьа устаза бӀара мишта хьожаргда вай, аьле фу яхар да? Кхоана къематдийнахьа кхел ергьяр. Кхоана къематдийнахьа хьисап дергдар устаз ва, кхоана къематдийнахьа хьисап дергдар цхьа АллахӀ мара вац. Кхоана къематдийнахьа да хургвар цхьа АллахӀ мара вац, кхелахо цхьа АллахӀ мара хургвац. Вай хӀара дийнахьа, хӀара ламаза Ӏодешаш долаш дола ламаза бисмилла: «مالك يوم الدين». Бекхама ди, къематдийнан да цхьа АллахӀ ва яхаш вай хьадувцаш латташ ма дий. Кхоана къематдийнахьа Дала ший Къуръан чу: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Лоралелаш, кхералелаш цу дийнах, йоах Дала, цу къематдийнах кхералелаш. МалагӀа ди да из? Кхоана къематдийнахьа шо Далла тӀадугаргдолаш дола ди да шоана из. Цу Дала шоана хьисап дергдолаш, Дала шоана бекхам бергболаш ди да шоана из. ХӀара дегӀа ше хьа мел даь долаш дола хӀама гойтаргда шоана Дала, зӀамига а доккха а карара ца доалийташ. Массадола хӀама гойтаргда шоана, АллахӀ ва шоана из гойтаргдар. АллахӀ ва шоана из хьисап дергдар. АллахӀа юхе нагахьа санна цу АллахӀ ва яхар вай хьа а ца деш, тахан вай цу Далла духьал долхе, АллахӀа юхе юхь Ӏаьржлургья вай, АллахӀа юхе цӀе дала дезаргда вай. Хьисап дергдар устаз вац, хьисап дергдар пайхамар вац, хьисап дергдар Ӏаламнах бац, хьисап дергдараш кхыбараш бац, хьисап дергдар АллахӀ ва. АллахӀ ва из дӀадехаргдар, хьавел из, ер де аьннадарий аз хьога, аьннадар, дарий Ӏа, данзар Ӏа. Ер дита аьннадарий аз хьога, аьннадар, дитарий Ӏа е дитанзар Ӏа. Кхоана къематдийнахьа хьисап дергдар цхьа АллахӀ ва. «إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم», йоах Дала Къуръан чу. Кхоана къематдийнахьа бахкар тхога хургда шоана цар. Цул тӀехьагӀа царна хьисап дергдараш тхо да шоана, тхо да шоана яхар фуд? АллахӀ ва шоана. Хьисап дергдар кхы вац цхьаккха, цхьа АллахӀ мара. Цудухьа боккъал дӀа тайп-тайпара, бесса-бесса къамаьлашка ла а ца дувгӀаш, цу хӀамах лерг ца хьокхаш, цхьацца къамаьлаш дувц, зерате, зикаре 42, 42 градус хьатӀаяьлча, моллагӀа вирус ен дӀайоал. Фу никъ дар ма дий? Ай, фу дувц вай дувц, фу 42, ай, лорашта хаций, 42 градус хьатӀаяьлча, из вирус лай лаций. Ай, мишта ладувгӀ вай, из къамаьлаш дувцаш болча нахага ла а дийха, Дала яхачунга, пайхамаро яхачунга ла а ца дувгӀаш, цу хӀаман юстара мишта довлаш да вай? Ай, устазо аьннад яхаш, устазо аьннад яхаш, боккхийча наха дувцаш, со сий ва хьахаза, варий бераш, Ӏаламнаьха бехк лорабелаш, хьал, Ӏаламнаьха бехк лорабелаш, цу Даьла сийлаленах, Даьла возаленах аз дув ма буъ шоана. Ӏаламнах волча метте, мажлисе со нийсвелча, сай ког пӀелгашта сай ши бӀарг хьал ма айбац шоана аз цу Ӏаламнаьха бехк сайх хьарчар кхераш. Ай, вай-м лорамаш лу Ӏаламнаьха бехк хьарчар. Ӏаламнах дӀаяхарах вӀалла кӀатта мича хет вайна-м. Даггара дӀаяха, Ӏаламнах шоашкара яхаш мичад ер? Дала йоах, Даьла Элчано йоах яхаш даггара дӀадувцаш латташ ма дий ер. Цхьаькха аьннад устазо, варий бераш, са къамаьл, устазо йоах из, ший къамаьл Даьла къамаьлах лакхдаккха гӀертий, пайхамара къамаьлах лакхдаккха гӀертий, Даьлах ма доллаш, пайхамарах ма доллаш, шийх ма доллаш. Ай, тахан вай тӀаккха Дала Къуръан чу ер йоах шоана аьлча, пайхамаро ер йоах шоана аьлча, устазага фу аргда вай кхоана къематдийнахьа вай яхаш хилча, ай, устазо яхаш долаш дола хӀама, цо аьнна хӀамаш-м дацар уж, да-м, вай вож вӀашагӀдийхка долаш дола хӀамаш цо аьннад яхаш, из Дала аьнначул лакхадаьккха, устаза лакха, пайхамаро яхачул лакхадаьккха дӀадаха ма хулий вай? Устазо ма даккхалаш, Дала яхачул лакха ма даккхалаш са къамаьл, Элчано яхачул лакха ма даккхалаш са къамаьл, цунца цхьана Даьлах ма доллаш, Элчах ма доллаш, сох ма доллаш аьнна, устазо хьадаь долаш дола къамаьл ма дий. Рузбаш фарз долаш, фарз долаш, кхорза дитача, бехказло йоацаш, кхорза дитача, Дала ший печать тоӀаю сага дега тӀа, Даьла Элчано хьадаь къамаьл да из. Бехказло йоацаш кхорза саго дитача, мунафикъ ва ер саг аьнна, Дала дега тӀа печать тоӀаю цунна аьнна, Элчано хьадаь долаш дола къамаьл да. Иштта долаш дола рузбаш совцадаь да ер деррига дуне. Из коронавирус бахьан долаш, из лазар бахьан долаш. Ай, вай дувцар фуд? Тахан зерате, зикаре вӀашагӀдетталуш, тахан вай из хӀама вай леладарах дуккха из хӀама, из лазар дӀаюха даржаш латт цу юкъе гӀолла дани. Тахан михийга вай вӀашагӀдетталуш, вӀалла вӀаший лора ца луш вай леларах уж хӀамаш, лазар даржаш латт. Боккъал юхаозале вай, боккъал лорале вай, тахан вай лора ца лой, чӀоагӀа талха я шоана вай, талха да шоана вай гӀулакх. Тхьовра аз ма аллара, вай къам зӀамига къам да, доккхий къамаш тӀа миллионаш тахан заразиться даь латташ да. Вай-м цхьан дийнахьа дӀадовла йиш йолаш да цу лазарца цхьана. ХӀана аьлча вай вӀаший кхухка денна дахаш да, вӀаший юххе дах. ВӀаший юххе дах. Лазар дӀаюхадала, кхыча къамашта юкъе долчул чӀоагӀа аттагӀа да вайна лазар дӀаюхадала. Вай вӀалла юхаозалуш дац. Тахан боккъал, мехкахой, тахан вай цу хӀаманах юхаозаденна, тахан вай дӀаяхаш долаш долча хӀаман, хьаькъал долаш болча наха, Дала Къуръан чу яхаш долча хӀаманга, пайхамаро яхача хӀаманга, хьаькъал долаш болча наха яхача хӀаманга, лораша яхача хӀаманга вай ла а дийха, тахан цу хӀаманах вай юхаоза ца лой, кхоане талха хургья шоана вай, кхоана дехке дергда вай. Цудухьа кхоана боккъал вай дехке дергдоацаш долаш дола хӀама де деза вай. Тахан вайга цхьацца болаш болча наха хьадувцаш дола къамаьлаш, устазо аьннадий, устазо даьдий, устазо е бийса соцайой, фуннагӀа даьр хургда аьнна яхаш долаш дола къамаьлаш, из хазара, алара дувцаш хӀамаш мара дац. Устазо цхьа хӀама аьннадац Даьла къамаьлал духьал долаш, пайхамара къамаьлал духьал долаш, е ала йиш яц. Кхыметтел пайхамарах лаьца йоах Дала Къуръан чу. Нагахь санна тхона цо из тӀакхеллача, Дала ший Къуръан чу йоах: оаха низанца, тхай низанца лоацарг ма вар из пайхамар. Цул тӀехьагӀа цун дег тӀабоцаш болаш бола пхи тетам ма бар оаха цунна. Хьал? Сиха гаьна ца воалийташ, из са дӀагӀоргдолаш. Из хилча а, из хургдоаца хӀама ма дий из. ТӀаккха тахан вай устазо йоах яхаш, тахан Дала яхачун духьал долаш, Элчано яхачун духьал долаш, тахан къамаьлаш хьа а дувцаш, цу къамаьлах теша а тешаш, нах лора ца луш лелаш ба. Из хьадувцаш болаш болча наха хургба цунах боккха бехк. Цунах ла а дувгӀаш, Дала яхачунах ла а ца дувгӀаш, Элчано яхачунах ла а ца дувгӀаш, лелаш болча наха хургба цунах бехк. Боккъала Даьла бехк лорабе вай эггара хьалха. Наьха бехк юха тӀехьашкахетта. ХӀана аьлча пайхамаро вайга аьннад, عليه الصلاة والسلام: «من التمس رضا الله بسخط الناس كفاه الله مؤنة الناس». Нагахь санна Даьла бехк хьалха а баьккха, наьха бехк тӀехьатетта волаш вола саг, цу наьха бехках, цу нахагара цунна эшаш долаш долча хӀаманах, цу наьха эгӀазлонах, цу наьха гӀулакханах Дала кхоачам бергба цунна. «ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس». Нагахь санна Даьла бехк тӀехьашкахетта, наьха бехк цо хьалха боаккхе, хьал? Даьла бехк бита-бита, Дала яхачунга ла а ца дувгӀаш, наха яхачунга цо ладувгӀе, цу метте Дала ший гӀо-новкъостал доацаш, цу наьхага витаргва из. Цудухьа из вайга хилийта йиш яц вай. Даьла гӀо-новкъостал вайна ца хуле, АллахӀа орц вайна ца хуле, вайна кхыда орц дац шоана. Цудухьа Даьла эгӀазло вайна ӀотӀа ца елхийташ, цу хӀаманга ла а дийха, дӀакӀал а этта, тахан боккъал лорадала деза вай. АллахӀо ше могаш воацачунна Дала ший моаршал лолда. Тахан цу лазарах, кхыча лазарах Даьла кхеле дӀавийрзачунна Дала гешт долда. Йихи мел бисараш Дала ше цу лазарах юстара боахалба. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.